Sebelum dân kaulâ tor-mator menjalankan tugas sebagai penceramah, dân kaulâ parlo onèng, parlo parèng onèng, binè dân kaulâ pernah bâdâ sabulân è ka'dinto. Ta' pernah pas mondhuk è Nurul Jadid. Dhâddhi berarti binè kaulâ alumni Pondok Pesantren Polagan. Maka dâri panèka, kaulâ sebagai lakèna alumni, nyombhângnga 100 sak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mator sakalangkong. Mator sakalangkong ka'dinto, Kiai. Oke. 100 sak semen dari suami alumni putri. Oke. Pas ka bânnè parlona Kè Mukri, parlona alumni. Kan biyasana mon penceramah ècabisana biyasa. Lah mangkèn kaulâ ta' mènta cabisan, sabâ'aghi dâ' ka pembangunan kèya. Kèng kaulâ matora. Mon sè sabulân sampè' nyombhâng bâk rajâ, masa' sè 5 taon bâ ta' nyombhâng? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan, guru kita, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah, Raden Kiai Haji Mukri Fadali, beserta Ibunda Nyai Hajjah Faizah Hefni. Kita doakan beliau berdua semoga senantiasa diberikan kesehatan, diberikan panjang umur, diberikan kesabaran kaangghuy mendidik potra-potre kaulâ ajunan sadhâjâ, dan bisa membawa pondok pesantren Miftahul Qulub Polagan ter sampè' atè-atè santrèna èpadâpa' ka Allah dâ' ka Rasulullah. Amin. Sè molja, sè molja Ketua Ikatan Alumni sè samangkèn menjadi motor pendorong bâdâna acara mangkèn ka'dinto. Malar moghâ acara mangkèn adalah awal kebangkitan Miftahul Qulub. Amin. Malar moghâ bâdâna acara mangkèn kènto sèttong tandhâ bhâkal bâdâ'â kamoljâ'ân barokah-barokah sè èsèlèn dâ' ka Pondok Pesantren Miftahul Qulub. Amin. Para rabu, sadhâjâ santrè, sadhâjâ alumni sè abdhina molja'aghin. Kaulâ nyambi fotokopi kèng èsabâ' neng HP. Èngghi. Fotokopi nèka kalimat sè luar biasa. Kaulâ nemmo malemma. Èngghi, nemmo malemma. Kaulâ tek-rettek neng dâlem atè. Apa sè èpadâpa'a? Lagghu' neng Pondok Pesantren Miftahul Qulub. Pa kaulâ mangghi sèttong kata-kata luar biasa dari seorang ulama sufi. Kalimat ènga'-nènga. Saporana, mènabi sala. Iyâ, mon padâ ta' tao. Tao sala nyala'aghi, sabiyasa bhâi. Bâk-rembâk è bâbâ, dinah jhâ' ngèr-ngèr. Wa idzastaqarrat Safinatul muridi fi qalbi syaikhihi wastawat ala judiyil ma'rifah, sarat bismillahi majreha wa mursaha, wa ma sya'arat bi amwajil fitani wasyahawat. Ka'dinto diibaratkan jhâ' sakènga sampan, sampanna Nabi Nuh. Kalimatnya begini, "Wa idzastaqarrat," apabila telah menetap, "safinatul murid," apa perahu sampannya seorang murid, trè-santrè, ni-alumni, sampanna, peraona bilâ ampon cekka', cekka' è kamma? "Fi qalbi syaikhihi," è dâlem atè ghuruna. Ta' kè'-nyakè'èn ka ghuruna, koko cintana ka ghuruna, bahkan nyarè kalakowan sè kèrana dhâddhi ridhona ghuruna, bânnè dhâddhi dhukana ghuruna. Wastawat ala judiyil ma'rifah. Maka kemudian ketika atèna ghuruna ampon ridho, ketika atèna ghuruna ampon ta' èsakè'èn, maka sè anyama sampan ka'dinto berlabuh di Bukit Judi. Judinya apa? Al-ma'rifah, ngaterraghi ma'rifat dâ' ka ajunanèpon Allah. Sarat, maka ghellâ' sampan bhâkal ajhâlân. Bismillahi majreha wa mursaha. Kalabân adhâbu, "Bismillahi majreha wa mursaha." Akhirnya apa? "Wa ma sya'arat bi amwajil fitani wasyahawat." Sè anyama parao ka'dinto, makè èbu-tambuwâghi omba', makè èbu-tambuwâghi omba' sè jâ-rajâ, dia tidak akan pernah bergoyang. Dia tidak akan pernah karam. Apa ombaknya? Al-fitan, fitnah-fitnah. Wasyahawat, kemauan-kemauan. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan mènabi dhâddhi santrè sè ka'dimma andi' sampan, andi' parao, ka'dinto ampon tettep bâdâ è atèna ghuruna. Abâssaghi bilâ dâpa' ka masyarakat, pakellar rajâ musibana, pakellar rajâ uji'na, bi' Allah Ta'ala bhâkal èpasalamet kabâdâ'ânna. Tapè ghâlânon nyo'on sapora, nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Tapè mènabi kaulâ bân ajunan sampè' kalakowanna ka'dinto menghina, istikhfaf, meremehkan, istihqar, menghina dâ' ka ghuruna, pangastètè bhâkal dâtengnga tello' musibah sè èparèngaghi sareng Allah. Tong, nasiya ma hafidhah. Èlmo sè èkaollè ta' kèra èamallaghi kaloppaè. Dua, wa kalla lisanuh, lèsanna tompol ta' kèra paraddhu ka masyarakat. Tello', waftakhara fi akhirihi, orèngnga ka'dinto bhâkal èpafakir kaodi'na di akhir kehidupannya. Maka kaulâ bân panjhennengngan, kaulâ ghi' bhuru bâk nè, engko' kaulâ ta' tao napa. Kaulâ ghi' bhuru mèrengngaghi sambutan beliau. Ngètèk. Billahi. Kaulâ ghi' bhuru mator ka Kè Idris, "Ma' sampè' bâdâ alumni segitunya, rè?" Èngghi, sampè' ibthalun nasab. Sampè' ibthal, membatalkan nasab beliau, ma' bisa, rè, kan? Èngghi, ma' bisa, rè, kan? Sampè' kan rèng Bâligâ, ma' bisa, rè, kan? Ghellura, ghellura. Ma' bisa, rè, kan? Padahal beliau jelas dârâna Kè Fadholi, betul? Ma' bisa bâdâ alumni seberani itu, rè, kan? Lura. Kaulâ ghâlânon, Ka', saporana ghi, ollè kaulâ tor-mator. Sènga' kaulâ la kadhung nyombhâng. Empèyan neng-neng. Kaulâ andi' kontrak ka empèyan mangkèn. Empèyan jhâ' ghir-ghighir, jhâ'. Empèyan pas ngoca', "Apa Kè Musleh ora ta' ro'-noro'?" Ko' ro'-noro' ghi' bhuru la. Neng-neng, neng-neng, neng-neng. Ghâlânon nyo'on sapora. Empèyan mon bâdâ kèyaè, nyaè, kèyaè, nyaè, sapopo, dupopo, bahkan tarètan, bâdâ perselisihan, empèyan jhâ' ro'-noro'. Kèro rèng dâlem. Kaulâ bân empèyan rèng lowar. Ghellâ' nyo'on sapora. Ta' langkong nyo'on sapora. Kadhi ponapa lambâ'? Sayyidatina Aisyah sareng Sayyidina Ali lambâ'. Kan pernah perang. Rèng luar jhâ' ro-noro jhâ'. Aro ordal ro, orang dalam. Jhâ' ro-noro jhâ'. Empèyan bâdâ kèyaè, beda politik. Sèttongnga mèlè nèka, sèttongnga mèlè nèka. Ghuru sapopowan, ghulâ bân empèyan rèng luar. Jhâ' ro-noro jhâ'. Jhâ' koy-cakoy. Apa polè urusan pesantren. Jhâ' sampè' bâdâ alumni ta' nangghung kèyaèyan bân kèyaèna. Jhâ' sampè' bâdâ alumni binè' nyaènan bân nyaèna. Allah. Jangan ya, Dek, ya. Jangan. Jangan. Paham, ghi? Sampè' segitunya, ghi, buru. Nyo'on sapora. Nyo'on sapora. Ta' langkong, torè nemmen bhâko bhâi. Èngghi, tèngghâl ghulâ. Nemmen bhâko, du'aaghi bi' ghulâ ter sukses sampèyan. Èngghi, tèmbhâng ro'-noro' ka dâlem, ghulâ ta' ro'-noro', tan. Ghulâ rèng luar. Empèyan padâ rèng luar. Ghulâ mangkèn ghâruwa foto ghulâ. Ghulâ ta' patè bersedia ongghuna, tan. Kèng mas bâdâ alumni majurunggut foto ghulâ. Èpadampèng sareng kèyaè, ongghu ghulâ cangkolang. Aduh, Allah. Aro, laèn, mon sè kaduwâ rèng dâlem, rèng sèttong ma' pahaso' langsung, rowa. Èngghi, ampon nyo'on sapora. Artinya apa? Empèyan jhâ' ro'-noro'. Tèngghâl, rèng dâlem, rèng dâlem. Beliau paham, mengerti apa yang terjadi. Empèyan yang tidak mengerti, jangan sok mengerti. Jangan sok tahu deh, iyâ, rowa. Ngerti, paham? Siap? Torè, bismillah. Ghulâ bân empèyan mangkèn sè hadir è ka'dinto, bâdâ sèttong bendera. Bendera sèra? Bendera Pondok Pesantren Miftahul Ulum Polagan. Tepuk tangan untuk pesantren Polagan. Pon. La, la, marè. Marè, pon. Dhâddhi, empèyan mangkèn bâdâ è bâbâna Pondok Pesantren Miftahul Qulub. Wes, ta' osa ghi' nya'-bânnya' bhânta. Mayu ngakan bhâi. Kalowar, bâh, bâdâ pentol, mellè pentol bhâi. Sènga' marèna empèyan, mellèyaghi. Ya Allah, ya Rabbi. Engko' bâh mellèyaghi alumni. Ya Allah, ma' cè' pangangghep bâdâ iyâ rè kana'. Kèyaèna lè penta'na pentol. Allah. Wes, sekali lagi. Lebur kenangan. Ta' langkong kèya nyo'on sapora. Cè' abdhina cèng-pancèng jârèya ngabdhin bâk lètèr ka'dissa'. Wes, kita lanjut. Èngghi? Artinya, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto neng dâlem atè, pajhât sambhungnga bân ghuru. Kaulâ ollè acarèta, ghi? Kaulâ ollè acarèta. Nèka kaulâ rèng lowar, Ka'. Kaulâ nè bânnè pottrana kèyaè. Èngghi. Amèmpè dhâddhi kèyaè bâ kaulâ ghi' ta'. Apolè pas dhâddhi pottrana kèyaè bânnè kaulâ. Kaulâ nè sè èolok kèyaè polana nongko' ka nyaè. Aro bâdâ dissa, wa. Mangkèn kaulâ èdingngaghi ghâllu. Kaulâ acarèta'a kadhi ponapa mènabi ka ghuru, kaulâ bân sampèyan kodhu ol-ot. Ayo. Sè nèka. Kaulâ è compo' lambâ'. Taon 2003 kaulâ pinda ka roma bârâ. Ma' dhâddhi santrè. Sè bâdâ iyâ palèng ghun rèng-ghârângan. Olar sè bâdâ. Kemudian, dân kaulâ è compo' nèka ummi sobung omor. Taon 2016, pas kaulâ èsoro palèman kaangghuy aghântè nèng è Jember. Karna è Jember tadâ' anu, bânnè aghântè pesantren, aghântè roma polana tadâ' orèng. Wis, singkat cerita, kaulâ ngoca' ka tan-tarètan, "Ella engko' ta' bisa, ko' ta' molè polè ka Jember, engko' la kadhung merintis è Madhurâ, atarètan mon rèng Madhurâ." Padahal ghânèka alasan apa bhâi ghâbây. Sè bhendher napa? Onjhângan bânnya'an è Madhurâ. Tèghâl malè ano, malè ta' patè stres karo sampèyan. Tèghâl. Engkèn lo marèna ketik-ketik. Singkat cerita, pas bâdâ sala sèttong majelis keluarga Nurul Jadid atahlil embu' ghulâ sè sobung omor. Ghulâ pas mator, "Ka'dinto ajunan, Kèyaè, mènabi kasokan, tana sadhâjâ ka'dinto èatorraghi ka ajunan." Apa, apa? Ellu' ghâllu. Apa napa, Kèyaè? Marè bân mènta ridhona tan-tarètanna. Iyâ, jhâ' èbâghi abdhina ka'dinto ampon. Dhâddhi èatorraghi ka ajunan. Ghuru ghulâ nèka. Gitu kok. Akhèrra para rabu, è malem ghânèka, satarètanna nèka akompol kabbhi. Ka'dinto kèyaè, insyaallah ta' sampè' satengnga jam. Beliau ollè 3 hektar langsung. È Jatisari, Krajan, Kecamatan Jenggawah, Kabupaten Jember. Ollè 3 hektar. Mangkèn dhâddhi pesantren nyamana Jalaluddin Ar-Rumi. Dhâddhi 3 hektar. Bânnè tana matè, tana odi', èbâghi bân maromana, èbâghi bân ghâr-langghârra, èbâghi bân dhâng-ghudhângnga. Apa yang terjadi? 2016 èatorraghi, 2017 dhâddhi pesantren, 2018 terros berkembang, 2019 terros berkembang, terros akhir, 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 pas Covid-19 karowa. Pas tombu ghulâ pas èberri' santrè è roma, barokana abâ' ka'dinto asambhung bân ghuru. Jhâ' kopa' malolo. Dâ' remma ro marèna ro, anona rowa. Pola mè' bâdâ ollèna sè acarèta ro marèna ro. Ma' cora' ma' terro kèya ompama. Atorraghi, mator. Karena terus terang, maaf, Pak, Bu. Ini tidak gratis, Bu. Kita mendukung kepada lembaga pendidikan, mendukung kepada pesantren, tidak gratis. Ghi' neng dhunnya, insyaallah ampon èparèngaghi sareng Allah. Ghi' neng dhunnya ampon èparèngaghi sareng Allah. Berupa apa? Ghulâ yakin makè na' potona bhâkal èpamolja. Èpamolja. Na' potona bhâkal ollè èlmo sè manfaat. Mon can ghulâ, secara pribadi, rumusan saya, orèng nèka kan mon terro ro omah, setelah kita meninggal dunia itu kan harus ada tiga. Orèng nèka mon terro ro omah, mènabi abâ' terro ro omah, ka'dinto kan kodhu tello'. Sèttong. Pertama, orèng kodhu andi' èlmo. Èlmo. Sè nomer dua, ghulâ bân sampèyan kodhu lambâ' memberikan jasa kepada orang ketika kita masih hidup. Sè nomer tello', ghulâ bân sampèyan kodhu andi' na' poto sè saleh salehah. Nèka bhâkal ro'om. Torè, ka'-bukka'an lil-dhâlilan. Siya. Ghulâ tako' polana pesantren, bân sorembhân maca dhâggi' pas sala dhâggi', Pak. Èngghi. Ghulâ bân sampèyan ghi' mondhuk neng Polagan kan pernah mendengar ibarat seperti ini. Torè. "Wal ilmun nafi' yahsulu bihi husnudz dzikr." Dhinèng èlmo sè manfaat ka'dinto, yahsulu bihi husnudz dzikri. Orèng nèka mon andi' èlmo manfaat, nyamana nèka èsebbhut ro'om bân ro'omma ghuru luar biasa ka orèng. Bhender napa bhunten? Kadhi Kè Mukri, ro'om ka orèng. Akadhi almarhum Kè Mannan, ro'om ka orèng. Karena andi' èlmo. Sampèyan mandhâr ro'om ka orèng. Amin. Terus kemudian, "Wa yabqa dzalika ba'da wafatihi." Ternyata ketika dia punya ilmu yang bermanfaat, dia itu ternyata namanya tidak akan pernah putus. Nama harum itu tetap berkelanjutan walaupun dia sudah meninggal dunia. "Fa innahu hayatun abadiyah." Dan lagu pas kadhi ponapa? Sè ruwet nèka, abâ' ghi' odi' la èangghep tadâ' bân orèng. Wujuduna ka'adamina, adanya kami sudah dianggap tidak ada oleh orang. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Benar moghâ abâ'ân. Ghu'-lagghu' nèka makè 10 juta, kè mon ta' ollè katoju' èghâbây napa? Bân nèka makè 10 juta, kè mon ta' ollè katoju' èghâbây napa? Bân orèng katoju' bâ ngoca', "Ta' langkong 10 juta ngastètè. Ta' langkong 10 juta ngastètè." Ghâbây napa? Dina ango' mellèya ka rowa. Napa? Ango' mellèya. Cèhèr, Rabu. Bâdâ cèhèr. Alhamdulillah. Arèya. Yâ, kok wah kala san cèhèr betul. Pangabâ ka cèhèr kabbhi. Yâ, nongghâ cèhèr. Ngèrèng. Kèyaè abângon ajâ. Ghulâ marè nyombhâng ka rèmbiyân marèn. Siap. Ya. Ya, mon cèhèr. Tenang, ayo. Adâ' rèng mengko lambu la. Anyanyi sampèyan, Jer. Nyanyi. Nèko penyanyi nèko. Wes. Lanjut. Allahumma shalli ala Muhammad. Wes. Mara ghâllu, wa marè na, marè na rowa. Wajhi kok karya. San la bâdâ sè anyar sè laju wa kalobba. Mara, wa. Mara, mara, mara. Ya, ya, mara. Dhâr manfaata. Dhâr barokaa. Nah, nah, nah. Oh, la, la, la. Wes, lanjut, ghi. Kaulâ bân sampèyan mangkèn nèka, sè hadir nèka. Kan dhika para rabu kèng niat terros, niat parom. Dhika sampèyan mangkèn andi' èlmo sakonè'. Tao bismillah ajhârraghi, tao Fatihah ajhârraghi. Ndak masalah. Wong, wah ngajhâr kètab kabbhi, sapa morèdda? Bhender. Jhâ' mangkèn sè bâdâ è pondhuk soro ngajhi kètab kadhâng tandhâ. Apa polè paghi' ro'-noro'a. Nèka mangkèn malarat mangkèn. Dhâddhi sampèyan bâdâ la ajhârraghi. Kaulâ ta' andi' morèd, ma' ngoca' ta' andi' morèd. Ana'na kan morèd rowa. Yâ rèng dhâng-kadhâng bâ'-abâ'ân nèka andi' ana' para rabu, kor la andi' ana', andi' ana', andi' ana', andi' ana'. Tapi sulit kita mengajarkan kepada anak. Maaf, Pak, maaf, Pak. Mangkèn nèka bânnya' rèng towa, mon na'-ana' mènta mellèyaghi HP, mellèyaghin. Ana' mènta mellèyaghi sepeda motor, èmellèyaghin. Ana' punya kebutuhan fisik, èmellèyaghin. Tapè kadhâng mangkèn bânnya' rèng seppo. Kaulâ ta' patè mangghi'in sè atanya, "Marè abhâjâng, Cong?" Cengngeng. "Marè abhâjâng, Cong?" Dâ' remma bâ'na marè abhâjâng, na'? Tanya-tanya'aghi. Nèka para rabu, pesantren ka'dinto. Pesantren sè bâdâ è ka'dinto para rabu, ka'dinto dâri pangasuh terros ka attas, sampè' dâ' ka muassis pondhuk ka'dinto para rabu, abâ'na Kè Mutri. Ka'dinto sadhâjâ bhâkal ngaollè ghânjhârân apa yang kita laksanakan. Ghellâ' sampè' bâdâ dhâbu ulama, "Intifa'ul walid bi ibadatil maulud sawa'un wahaba thawabahu am la." Orèng seppo nèka termasuk ghuru, orèng seppo nèka termasuk ghuru, bhâkal ollèya manfaat dâri ibadana morèd, dâri ibadana santrè, dâri ibadana ana'. Sè ka'dimma para rabu, bilâ ana' alakonè ibadah, bilâ ana' alakonè bhâghus, termasuk morèd alakonè bhâghus, langsung ghânjhârân kènto. Èhususaghi ta' èhususaghi langsung dâpa' ka ghuru bân ka rèng seppo. Nah, berarti mon ghulâ bân panjhennengngan sè ka'dinto sè dhâddhi alumni dâri Pondok Pesantren Miftahul Qulub Polagan, bilâ melakukan kebaikan, berarti kèng èman ka ghuruna. Dengan artian apa? Kèng terro matèngghiyâ pangkaddhâ ghuruna. Malar moghâ kaulâ bân sampèyan ter bisa'a sapanèka. Amin. Ya Rabbal Alamin. Karna ta' langkong, ta' langkong. Mangkèn bânnya' kita menyaksikan mon rèng pènter bânnya', rèng alèm bânnya', tapè ternyata ghellâ' nyarè rèng bhendher ta' patè bâdâ. Èngghi, kan? Torè du'aaghi alumni-alumni sè bâdâ dâri pondhuk ka'dinto Miftahul Qulub, malar moghâ sajân alèm, sajân andi' èlmo, sajân andi' pangatako' dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', mon terro ro'oma orèng kadhi ponapa? Èngghi ka'dinto harus punya jasa. Punya jasa. Jasa kepada siapa? Jasa kepada perjuangan. Enga' ghi' bhuru panjhennengngan nyombhâng, bâdâ sè 2.000, ellù èdingngaghi. Bâdâ sè 3.000, bâdâ sè 5.000, bâdâ sè 10, bâdâ sè 100.000. Ta' langkong nyo'on sapora. Sampèyan jangan pernah meremehkan yang 1.000 itu. Kok bisa? Rasulullah dalam hadis sahih pernah menjelaskan, "Sabaqa dirhamun mi'ata alfi dirhamin." Ayo. Bâdâ pèssè sè dirham, arèya ternyata ghânjhârânna lebbi rajâ katèmbhâng sè 100.000 dirham. Sahih nèka hadis. Aklik pon nèng è Google, ta' rèng la pèsowan Google ghânèka. Rawahu, rawahu, rawahu. Wis, mi'ata alfi dirhamin. Kemudian sahabat bertanya, "Kaifa dzaka ya Rasulullah? Bagaimana kok bisa itu?" Pas Kanjeng Nabi ajâwâb, "Rajulun malun katsir." Bâdâ rèng lakè' andi' dhunnya cè' bânnya'an. Yâ rèya la. Arèya la dâteng. Marè dingngaghi. "Rajulun lahu malun katsir." Oh, lèbât dhâng jèhèr. Rajulun. Bâdâ rèng lakè' andi' dhunnya cè' bânnya'an. Fa akhadha. Ghi' kala ghi' rè, Lè'. Nah, nèka anu, èpar sentol. Fa akhadha. Pas jèhèr nèka ngala' pèssè. Min ardihi, dâri dhunnyana sè bânnya' ro. Yâ tao bârâmpa marèn. Ghâllu. Yâ jhâ' ghun ghâllu. Mi'ata alfi dirhamin. 100.000, 100.000 dirham. Fatasaddaqa. Padahal ko' ghi' buru nyompong langsung bâdâ bâles. Allah, tang diri jhâ' kalabân jhâ'. Wa' tang binè langsung ngabâs, wa'. Ènte ghâllu. Ya Allah, ma' dâ' iyâ, yâ. Kasta ta' aberri' jân bânnya' ghellâ'. Wes, fa akhadha min ardihi. Maka mondhut ka'dinto jèhèr dâri dhunnyana sè bânnya' samiliaran. Bârâmpa? Mi'ata alfi dirhamin. 100.000 dirham. Fatasaddaqa biha. Èsadhâkaaghi ka Kè Mukri. Ka'dinto Kè Mukri. Sè kaangghuy sombhângan semmèn sè ajunan abângon madrasah. Wes, bârâmpa? 100.000 dirham. Pas bâdâ alumni sè kassa'. Rajulun. Lu èdingngaghi ghâllu. Rajulun. Pas bâdâ rèng lakè'. Lu. Laisa lahu illa dirhaman. Ta' andi' pèssè ghun karè 2 dirham. Gini, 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 gini. Andi' karè 20.000. Can pangara èkabelliyâ bensin. Tako' èdhâbuwi sareng Kè Mukri, "Jauh di mata, jauh di hati," ghâllu. Yâ, ghâllu ra ghâllu. Dâ' remma. Mon pas jauh di mata, jauh di hati, musibah ko'. Jhâ' engko' mondhuk ini na' 6 taon lambâ'. Tapè jhâ' ta' andi' polè. Fa akhadha ahadahuma. Pas èkala' sè 20.000, èkala' 10.000-na. Fatasaddaqa bihi. Èsadhiyâ. Pas èbâghi, nèka pènterra jhâ' ngèrèng. Jhâ' ngèrènger, jhâ' tolès pènterra. Dâ' polè ghânèka. Ghellâ' non, dhâbuna Kanjeng Nabi, pèssèna nèka karè 10. Marèn rè ètanya'aghi bân binèna marèn, dâ. Pas ghi' èghunjheng marèn binèna pas ngoca', "Pentol." Dâ' emma' arèya. Karè sapa? Mon ghâdhuwânna jèhèr, apa ghi' ta' lowang. Ghi' ta' lowang. Sè dissa', sè dissa', sè dissa'. Ghi' ta' lowang. Sè rèya karè 10 ghi' mellèya pentol. Maka dhâbuna Kanjeng Nabi, sè 10.000 sè ghi' buru sè èkasadhâka ka mosolla, ka masjid, ka pesantren, ghi' rajâ'ân ghânjhârânna tèmbhâng sè 10 juta èatorraghi jèhèr. Anapa? Dâ' polè. Ah, nèka. Kèng embiyan mon andi' pèssè jhâ' ngangghuy hadis nèka. Mon embiyan mon ngangghuy hadis nèka, lopot embiyan. Ampon. Dhâddhi, ka'dinto. Nah, ketika kita masih hidup sering memberikan jasa kepada orang lain, sering memberikan jasa pada orang lain, baik berderma dalam uang, berderma dalam tenaga, berderma dalam pemikiran, ngaandi' ka mondhuk pesantren, ghulâ yakin nama kita akan tertulis di tinta emas Pondok Pesantren Miftahul Qulub Polagan. Kenapa begitu? Innamal mar'u hadisun. Innamal mar'u hadisun. Fakun hadisan hasanan liman wa'a. Seseorang itu adalah akan menjadi bahan cerita. Jadi, "Innamal mar'u haditsun ba'dahu." Seseorang itu akan menjadi bahan cerita setelah dia meninggal dunia. Fakun, maka jadilah kamu hadisan hasanan liman wa'a, cerita yang baik bagi orang yang memperhatikan. Artinya napa? Pakowa' lebur nè, kadhi kèyaè ghellâ'. Wa' la dhâddhi buku, la dhâddhi manakib. Itu kan manakib itu. Biografi, manakib dari Ki Fadholi. Kento, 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 Ki Fadholi Siraj. Ini kan manakib. Lebur nè. Nèka kiprah beliau di sini, di Nahdlatul Ulama, pendirian pondok pesantren, sampai jadi 100 halaman. Allahu Akbar. Dâ'remma bâ'-abâ'ân mon matè, bâ' bâdâ manakib pèta iyâ. Kèng sossa ghu'-lagghu' arogi omor 17, malèng rajâ èko, Pak. Arogi, wuh, tapè mènabi beliau nèka jadi bahan cerita, hadisan hasanan liman wa'a, menjadi cerita yang baik bagi orang yang memperhatikan. Semoga walaupun kita tidak seperti beliau bâdâ sè nolès ghânèka, polana dari mulut ke mulut, pola kita akan ada yang menceritakan kita kebaikan kita. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terakhir. Apa? Pon. Pon. Sabit-abit. Apa kita duhur? Oke, ampon. Mana? Oke, 10.30 ampon. Terakhir, kaulâ matora. Kaulâ bân panjhennengngan mènabi terro ro'om, torè adu'a na' poto kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi na' poto sè shaleh shalehah. Amin ya rabbal alamin. Ghellâ' na' poto shaleh shalehah nèka tidak semudah membalik telapak tangan. Berrâ', ghi? Berrâ'. Sala sèttong mon terro dhâddhi na' poto sè shaleh shalehah kadhi. Mon terro ana' potona sampèyan dhâddhi shaleh shalehah, alèm, papeduli ka perjuangan pesantren. "Man arada ayyakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi ayyura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a, fa illam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alèm, terro? Molja'aghi ulama, hormat ulama, molja'aghi ghuruna, hormat ghuruna, jhâ' nyakè' ka ghuruna, kèng palambâ' jhughân ka ghuruna. Bilâ ampon la ngormat ka ghuruna, ngormat ka ulama, la lambâ' ka ulama, fa illam yakun ibnuhu aliman, ternyata ghi' palang ana'na ta' alèm, buktèyaghi ghu'-lagghu', yakunu hafiduhu aliman, ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alèm. Jadi begitu. Nèka namen, namen nyaman. Namen. Karena ana' nèka, Bu, ana' nèka, ghu'-lagghu' nèka bâdâ tello' mon kaulâ bân sampèyan mon matè. Bâdâ ana' ènyamaè lahiq. Napa? Nah, ollè bâdâ ollèna. Ollè bâdâ ollèna. Dhâggi' pasan la molè marèna. Rabu Kè Musli. Iyâ, iyâ. Apa essèna? Cihèr dâteng. Èko apa? Padâ essèna tang di'. Pas cihèr dâteng èko. Dhâddhi pagghun cihèr sè dâteng. Pas essèna tang pidato dâ' sakalè. Mana, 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 mana? Dhâddhi bâdâ ana' nyamana lahiq. Apa? Sip. Kan bâdâ sè lè-ollè marèn. Dhâddhi lakèna bâ atanya marèn. Bâdâ pangajiân, bâdâ apa? Lahiq. Nomor dua, dingngaghi ghâllu. Sabiq, apa? Nomor tong napa? Sip, sip. Tao ongghu bânnè cihèr mono dulu tadi. Boleh, nomor dua. Sip. Nomor tello', ana' ka'dinto para rabu bâdâ sè palang. Nyamana Mahiq. Apa? Sip. Wis, èterrangaghi, yâ. Lahiq. Iyâ, iyâ. Lahiq. Napa lahiq nèka? Ana' nèka kabhâghusânna persis sareng abana. Persis sareng ummina, persis. Nerrossaghi, Guru. Jhâ' sakèngnga can rèng Hindu, ro. Apa? Reinkarnasi. Persis. Abana persis ummina. Bhâghus, Guru, persis. Sabbhârrâ persis, èlmona persis. Guru nyamana? Lahiq. Sip, lahiq. Kèng sè nomor dua rèya hebat. Hebat. Kèng malar moghâ dhâr andi'â. Amin. Apa? Sè nomor dua. Bu, apa? Sabit. Sabik, Sabik nèka, pottrana nèka, santa'an bân abana èlmona. Santa'an bân abana kabhâghusânna. Hebatan bân abana, hebatan bân ummina. Ghuru nyamana? Sahid. Ya Allah. Apa sè èpèkkèr, jâ'? Otang kè, kok. Ya Allah, ya ampon sè jujur, otang kè, kok. Napa, yo, Bang Mekar? Allah, ya Bang Mekar, ya otangè molo la dâlâ ta' patè mekar. Dâlâ èlop. Wis, pèrengngaghi. Sabik. Ghâni bhâghusân bân abana, bhâghusân bân ummina, lebbi unggul dâri abana, lebbi unggul dâri ummina. Ghuru nyamana? Sip. Sè partama apa? Apa? Mon lakè'an tèghâl neng aroko' bhâi, Ka'. Kaulâ ghi' ngajhâr binè'an, polana nèka sè atanya. Nèka makè ta' ètanya'aghi orèng ajâwâb marèn, Ka'. Mon empèyan kan, mon, anu, empèyan nèka kan mondhut bâdâna kan, bilâ la ta' parlo ta' bu-dhâbu kan sanèka. Mon dhâbu-dhâbu marèn. Arè marèn makè tas pickup dhâddhi arè marèn. Bâsakè makè tas pickup marèn. Apa, Can? Sahik. Sabik kok la dhâddhi sahik. Wis. Bâdâ sè palang. Sèra sè palang panèka? Andi' ana'. Ana' nèka nyamana Mahiq. Napa? Ah, Mahiq. Napa Mahiq? Mahiq ko nèka artèna yamhuqu. Mahiq. Nèka artèna napa? Notobin. Artèna napa? Abana bhâghus, ummina rèng bhâghus, ana'na nèka alako bâ'-jubâ' sampè' notobhi kabhâghusânna eppa'na bân embu'na. Allah. Apa nyamana? Mahiq. Mangkana rèng towa nèka mon andi' ana' pas sampè' mahiq, di-budina eppa' bân embu'na ècapo' panyakèt seksek. Dhâddhi mon andi' ana' mahiq, di-budina andi' eppa' bân embu' ècapo' panyakèt seksek. Malar moghâ pottrana kaulâ bân empèyan kabbhi dhâddhi ana' sè lahiq. Amin. Mon bisa sabiq. Amin. Kaulâ mau mewakili pangasuh. Makè pangasuh ta' bu-dhâbu kaulâ matora. Kè Mukri nèka ta' kèra pegghel mon pas bâdâ santrè ka'anto, ghu'-lagghu' pasantrèn rajâ'ân bân ka'anto. Anapa? Karena guru yang sukses bilamana sampai dikalahkan oleh muridnya. Karena kabhâghusânna sè bâdâ nèng è morèdda langsung èkèrèm ka ghuruna ghu'-lagghu'. Sama juga seperti kita. Kaulâ bân empèyan ta' kèra pegghel mon ana'na alèman bân abana, bhender? Mon ana'na lebbi ghâghâ bân eppa'na, bhender? Ta' kèra pegghel. Anapa? Berarti mènabi abâ' ka'dinto andi' ana' sè lebbiyân bân bapa', sè lebbiyân bân ibu, berarti didikan kita sudah sukses. Ah, kèng sè sossa, sossa rèya. Sè sossa tako' pas ana' panèka pas ghun kè'-sakè'èn tabu', sampè' istilana kaulâ bân sampèyan pas ta' èpagghâdhi tèdung asabâb ana'. Kèng dinah jhâ' la'-nyala'aghi malolo. Mon bâdâ bhuruma kèng bâdâ lèncakka. Tako' dhâbuna Kè Hefni Bergajam. Dhâbuna kadhi ponapa ca'èpon? Tako' fotokopina jellasan bân aslina. Dhâbuna Kè Hefni Bergajam, tako' fotokopi pas jellasan bân aslina. Fotokopi jellasan bân aslina nèka dâ' remma. Dhâddhi empèyan mon andi' ana' mellèr jhâ' ghir-ghighiri malolo. Tako' ghânèka fotokopina pas jellasan bân aslina. Kita pernah mellèr, anak kita punya bibit mellèr, pas di-budina melleran bân eppa'na. Itu berarti fotokopina lebih jelas ketimbang aslina. Ah. Dhâddhi ghâl wonè pasantrèn kanto, ana' kaulâ bân empèyan makè ta' ngennèng bintang pelajar, dâ' masalah. Bintang Kejora padâ. Lesti lagi. Leslar, ro. Ta' napa, tan. Tèngghi? Tèngghi. Makè la ta' ngennèng bintang pelajar, jhâ' pas ca'-koca'è. Bân ma' cè' ghendheng, Cong. Bân ma' cè' budhuna, Bhing. Wa' sapopona, ro, ngennèng bintang pelajar, èko, wa'. Wa' sapopona, ro, ngennèng bintang kelas. Bân ma' ta' ngennèng apa. Tako' pahanan, pas ngoca', "Makè bâ'ân, Bu'." Napa, napa, tèghâl. Tèghâl, sè pentèng akhlakka bhâghus, tèngghi? Tèghâl ta' napa. Pondhut hikmana, na'-kana' nè mon ta' patè cerdas, biyasana bâk jujuran. Bâk jujuran. Ghuru mon èro'-patoro'è pèssè ta' lowang, yâ. Kè mon andi' ana' pas cè' cerdas, mon èpatoro'è pèssè, bâdâ pèssè, nyo. Saporana, kènè' ngangghuy ri'-bâri' nèko. Ghuru cerdas ghâllu, ghuru nyamana. Mangkèn nèka bânnya' orèng cerdas, kèng ta' patè bâdâ rèng jujur. Mangkèn mon bâdâ rèng jujur, pas ngoca', "Jhâ' jur-jujur, tako' dâ' kancana," èkowa. Mangkèn bânnya' sanèka. Èngghi kan? Èngghi. Malar moghâ kaulâ bân panjhennengngan sè hadir arè mangkèn ngaollèya barokah dari Pondok Pesantren Miftahul Qulub Polagan. Demikian yang bisa saya sampaikan. Ollè bârâmpa sombhângan? Napa, bârâmpa? Ollè 14 juta 130, 100, yâ, pokok 14 juta dâ' iyâ. Kabbhi nèka, mon. Lakè', binèyan. Adâ' bitongnga? Ghi ampon. Mator sakalangkong, dârâjhâ ghântèna bi' Allah. Tèngghâl molaè madhâbu dhibi' ka Kè Mukri. Arowa, aro. Sè ghellâ' ro, "Rajulun lahu malun katsirun." Tèngghâl molaè madhâbu dhibi' ka Kè Mukri. Ghulâ ta' ro-noro, tako' kennèng tolaun. Wes, demikian yang bisa saya sampaikan. Ampon, mator sakalangkong. Ghellâ' non, ta' langkong. Ghulâ tor mator ghi. Alumni rè ghun nyaman alumni. Alumni ghun nyaman alumni. Sè bhendher nèka napa? Ketika kita keluar di pondok pesantren, di hadapan para kiai dan bu nyai dan lora bân nèng-ngennèng kabbhi, kita adalah santri di hadapan beliau-beliau. Bukan siapa-siapa, kita adalah santri. Bilamana bâdâ dhâbu dâri kiai, bilamana bâdâ dhâbu dâri nyai, walaupun kita sudah alumni, itu adalah santri. Pagghun ghulâ bân sampèyan kodhu taat ka beliau selama ta' nyoro ka maksiat. Demikian yang saya, ghulâ molèya, ghulâ ghi' lambung. Ghulâ ghi' bâdâ konjhângan laèn. Lah. Sakalangkong, ta' langkong panitia. Ta' langkong, kan seberang. Lah, ghuru, ghuru sè dhâddhi MC, ghuru kiai, ghuru. Ongghu kiai. Kiai, segghut ngonjhâng ghulâ, ghuru. Ghuru, coba, masa sampèyan tidak bisa mengambil pelajaran? Beliau itu sudah kiai, jadi tokoh masyarakat di mana-mana, mangkèn bilâ la èpakon sareng kiai dhâddhi MC, tetap siap. Itulah santri yang sesungguhnya. Pakon siap. Bro, kiai. Adâ' sè toron derajat, coba mon. Biasana, oh, sambutan pengasuh. Dâ' iyâ biasa. Nèng iyâ ghulâ, jhâ' rèng ghulâ onèng èyonjhâng. Sambutan pengasuh. Satèya pas dhâddhi MC. Anapa? Jhâ' rèng è pondhuk dhibi'. Apes. Mangkè Musleh. Mon dâpa' ka Nurul Jadid. Adâ'. Kelpes. Jhâ' ghulâ santrè, ghulâ alumni, dhâddhi ka'dinto para rabu. Apapun yang diperintah oleh guru, bismillah, lakonè. Ka'dinto bhâkal ollèya manfaat bân barokah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kita saksikan bersama penyerahan buku Raden Kiai Haji Fadholi Siraj dari pengasuh Pondok Pesantren Miftah Qulub Raden Kiai Haji Mukri Fadholi kepada Bapak Haji Khairul Umam atau yang kita kenal Haji Her, PT Bawang Mas Group, yang kita kenal dengan sebutan Sultan Madura, kepada Yang Mulia Raden Kiai Haji Mukri Fadholi untuk menyerahkan buku Raden Kiai Haji Fadholi Siraj yang mengkisahkan karomah dan hikmah beliau pada pesantren dan Nahdlatul Ulama. Kepada Yang Mulia Kiai Mukri Fadholi dan Haji Khairul Umam, disilakan mengambil posisi. Tepuk tangan para alumni dan simpatisan. Itulah penyerahan buku Raden Kiai Haji Fadli Sirat dari pengasuh Pondok Pesantren kepada Haji Khairul Umam. Bapak Ibu yang saya hormati, marilah kita ikuti bersama sekapur sirih dari Bapak Haji Khairul Umam atau yang kita kenal Haji Hair, PT Bawang Emas Group yang kita kenal dengan Sultan Madura. Disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cangkolang, Kiai. Nyo'on sapora ghi' buru dân kaulâ tellat. Karena kaulâ biyasa mon malem ta' tèdung kaulâ. Napa sè èkalako? Amaèn catur. Buru ghu-lagghu tèdung, temmo kol 9. Èjâgâi bâdâ onjhângan, ya. Dhâddhi jâgâ ru-kaburu. Mandi-mandi. Marè ghânèka ngala' kalambhi. Kalambhina tadâ'. Tadâ' hema. Sè bâdâ kaos, Bu. Dhâddhi kaulâ mangkat dâri Compo' Tampojung. Dhâddhi kaosan mangkat kaulâ. Kèng masa' entar ka onjhânganna kaosan ta' can kaulâ. Dhâddhi nyèpper ghi' buru ka gudang Blumbungan. Ngala' kalambhi, lakor ngala' kaulâ. Ongghâ ka motor. Dhing dâpa' ka attas motor, Kèyaè. Pas ta' onèng sè maca pangancèng tadi kaulâ, ya, buk-salbut. Arè kalambhi dâ' remma can kaulâ. Dhâddhi biyasana mon kaulâ ngangghuy kalambhi nèka, Kèyaè, nè'-binè' sè masangngaghi. Mangkèn masang dhibi' kaulâ. Ma' ta' lemman, no. Sampè' para' dâpa'a kaulâ sè marè masang pangancèngan nèka. Dhâddhi nèka asa-pèsa. Bâdâ anon sèttong. Enga' ghâ' tamaso' penghambat kaulâ tellat sè dâpa'a kèya. Èngghi marè ghânèka dâpa' kanto, Kèyaè. Èngghi pon lastarè carèta ka'dinto. Napa polè? Sawer. Tèghâl. Pangaran bi' kaulâ sampèyan èsawer. Karena Kè Musleh ghi' buru jèhèr bârâmpa can nèko. Dhâddhi, sawer sampèyan nèka bân kaulâ parèngaghi ka pondhuk bhâi ghi. Angghep nèka sadhâjâ kaulâ bân sampèyan kabbhi. Dhâddhi, bân kaulâ bâgi ka sampèyan, bi' sampèyan langsung bâgi ka pondhuk ghi. Cokop. 50 juta dâri dân kaulâ, Kèyaè. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.